kardom karbienglong pinna vidok lalo karbienglong ang pong penolam je thangklong chepajan tom mate ilitum ke chinghon na actor tom alang litum ke chinghon na a girlfriend mate a wife alang litum amen hai pinige labang sola majana putak pelang sinang putangte a video le start glona bipul terang alang li a girlfriend mate a wife amen ke la hello arji ke men nai miss karbienglong nong kaidona bangpi alang li men ke la lo rupali timung pi lapen nonam che thangklong owi har chilong chepadana bangphu rajurong phar alang li hemasor mate awai phamen kela henlo mamuni bepi lapen karbienglong abong pen nonam che thangklong singar mate chepadana bangphu alang li men ke bijoy lekte alang li hemasor mate awai phamen kela henlo sujita teron pi lapen romanteron alang ni girlfriend mate awai phamen kela henlo ser dihun kiling pi nartum lason kai ke karbienglong among pen nonam che thangklong a video mate actor dress a video rang iberite nartum handshake channel official subscribe ingnom lapen like ta pingnon lapen comment nang tenegri pinya video kelan sikang tonlo kur wang tu broken heart that was already shattered.